canción que voy a cantar es una de las primeras canciones que yo compuse, tenía como 17 años, o sea que ya hace eso. Y puedo decir que yo siempre he sido una persona muy lunática, con una obsesión de buscar la luna llena. En cada 21 días, siempre buscándola en el cielo. Y recuerdo además en mi adolescencia buscarla en esos cielos infinitos de Orihuela, en los que las estrellas, bueno, cuando hay luna llena no se ven mucho las estrellas, pero en cualquier caso, de ver la luna ahí absolutamente impresionante y pedir un deseo, porque eso es lo que hacemos los lunáticos. Pedir deseos a veces un poco imposibles a la luna cuando está llena. Hay luna. A ver si me acuerdo porque hace muchos años que no lo cantaba. Luna de noche sin sueño, luna del hombre, luna del pelo. Luna de manos abiertas, noche de amantes, luna despierta. Luna de todo